Má nás, má bhain, má haisce, má stór, má hamplaí snasa. Cáilte, tá sé ar fad cáilte. Chuig mé chun láin, agus nar tháinig mé arás, bhí siad go léir ima. Sgris tú a chuid samplaí snasa go léir? Tá sé ceach go leor, tá míad anseo chun rudaí a réiteach. Wow! Gan snasan seo, ní bheadh aon penicillin ann chun éilú isteach go Stephen Fleming ar staire. Dí gwita úsa le túis, tá míad chun cebhar a chuir dit samplaí nua snasa a chuir an ois an snasa a chail tú. A conas a aim seomid an méid sin snasa. Bhí na mílta samplaí áile agam. Ach tá snasing achás, má tá is a go chóir é a lurug. Is fear é sin. Tá an ceart agat. Fech, tá sa clúdathe le snas. Tá fear den dách luas, fuilech ar do chuid é dí, cá raibh tusa. Ardid de géga. Se, tá balla snasa an cinnte. An bhfuil éiní iad a fócaí. Bar. Sin Malone! Well, sin tús má. Ach beag ag bhad níos mó ag tastáiltóm chun mar ggóhan samplaí a chur in áit na samplaí a chailas. Beirimiis ar bhís petri an duine agus téimís sa tóir a champlaí. Búla míad lena chéile a rís an seo a dhéim den ó méid. Tusa leis a lú!